Eh, Levi! Levi! Eh, ba, vinn la, mo bizin twa la. Vinn, vinn. Ki to manze? Mwa? Non, enn goble. Enn goble, hein? Goble, hein? Taler mo tak to pou gobe la. Hein, ramas sa bann zafer la, nou ferme, nou ale la. Foutouk est présenté par Eagle Brand. To moul ler twa, to moul ler twa, to koumans sot to lerin. Ki pe pase la? Gete? Ki pe pase la? Marsan dile. Ki dile? Dile kaye. Kaye? Kaye devwar. Eh, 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 ki arive? Lekol maternel isi la? Dan zanfan? Taler mo avoy zot The Voice. To pe rode. Wi, mo pima otan la. Hein? Bon, mo pima. Bon, bon pima? Enn bonbon pima. E donn enn bonbon pima, ta kot ti bay. Bon, la, bonbon pima fer gato dalor, hein. Hein? Bonbon pima fer gato dalor, sa. Gete? Gato dal? Gato dal? Wi, to pa kone? Eh, mo krwar to fou, twa. Ki to pe rode? Bonbon pima, Eagle Brand, ta, Eagle Brand. Ah, Eagle Brand, sa mem fer gato pima la. To pa ti kapav dir sa depi lontan. E mo krwar to servo inn desann kot pa bizin twa. E donn bwat bonbon, sa la. Me to get mwa degas twa, ta. Li la, oh, li pe get twa. Hey. Hein? Hey la. To kone franse, gete. Bonbon pima. Hey, isi Moris sa. Eh. Donk, sa to konpran? Eh, mo bien, mo bien, mo bien. Eh, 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 vini, vini. Mo met enn sofa la, mo amenn enn tigit dite, to fer to gato pima anplas. Sa, mo krwar li bizin rod enn fam pou marye. Mo bizin koz ar so papa. Sa piti sa pa konn kot so lespri ete. Mo piti sa pa fasil ar sa. Bwar enn ti pedal. Hein? Bwar enn ti pedal. Bwar dal? Ki to krwar mo gagn tanpann, mwa? Dite. E sot divan mwa, ale. Sot divan mwa, ale. E li fer mo lavenn dekour redi sa. Pou, mo pa kone ki pe nouri sou later la. Kare. Dite la, la. Hein? Enn tigit bonbon pima avek li. Hein, to aste sa? Di zordi mem. Hein? Mo kas inn perdi gramatin. Ayo li. To kas inn perdi. Li al pran li kado ale. Hein? Hein? E ta sot divan mwa ale! Sot divan mwa ale! Mwa mo donn kado mwa. Per Nwel mwa, Per Nwel mo donn kado. Li, li pou manze, mwa mo donn kado. Ki pase la marsann.